22nd Amendment 1969 along ketok kedokpon Article 244A Autonomous State Karbi Anglong atum aphan nangpipo. Netum ahem lo lake. Tangte netum ahok, netum ahem kachehang, netum pap tong keklem ma nelitum. Nelitum jongsi cheraikom dundekthe pulo tangte, mo nelitum osomar, osomar ante konat lo tangte latum kedo dampo. Nanglitum pini angbong nelitum along nang-arjap dunde, jakong nangpipedet pulo tangte, nelitum a-Karbi Anglong mo komatlo kelangpo, mo komatlo kalamnangpo. BJP atum ke non ke nanglang pipelo. Nangkelang pipelo si longri kep ta kachijor dun atum lo. Longri kep chijordet pusi kachesong rally kedam ta, jail kedam ta nelitum bang throksi jail jangnanglo. Nelitum akehai Bitong Hanse, Kursing Timung akehai lapen nelitum ke jail kejangnang atum lo. Labangso ajoine kachesong pen apot, tangte nelitum akhei lo aphan tong keklem ma. Nangkapachai ponji aphan apor nangkipi apot neli atiro pilo. Lapen aparta pini nelitum kachophapon alohi sarpo, nelitum kachinghon nei J.I. Kathar sir pen chinglok Central Committee, lapen 20 AC Vothatlangso mephru kehai Bikram Hanse pen chinglok a-team, lapen ongdung nelitum keklem raprap CC along lapen Hamren constituency kuno Town Committee pen nelitum chesong raprap lapen long pai along nelitum aphan nangkecha kaboha tirikam atum along dak korte ingjir pei phurun po phurun labangso amei along ardi nangparongdun, nangkachetongdun pen nanglitum ajakong nangchepaklangdun. Neli jasemet lam jaje aphrang nanglitum aphan APHLC kachesong akardom pensi nangpajir-iklo. Kardom. Lam jaje aphrang kamo ke join apotsi asapso neli kaparju ponji pu neliphan labangso along nangpikok. Pini nelitum joining program ke nelitum dengponpe pulo sitame program bilo amat nang join dun ingtung rere. Nang ke join atum abangsi ongthu rere. Plan plepo nang join dun. Ite. Lasi pamu hejong nelitum along nang ke join dun laphai lahelo. BJP pen don throk pini labangso amei along APHLC along nangchepok dun lo. Richard Eric Sinha non atum. Lapen ASPC pen don ni pini APHLC along nangchepok dunlo. Lapen Congress pen pini don thom nangchepok dunlo. Kadokave pini nelitum amei along APHLC along nangchepok dun aphai lahelo don kre-isi. Neli lam kejang ke neli si enta avelo pamo slogan kehang along si jakong chipidet amatsi neli pinang ajakong avedetlo. Neli chematha le titi aphrang youth pame ahut Guwahati kedo chonchon abang neli lun lunpik, lun kachingsek, kuku kan lunpik amat halaso ajakong chevandet, amat chingsek rat slogan kehang ta. Lasi neli nanglitum aphan lamthe kejai pu minute kever apotsi non minute kethom paretlo. Lasi kopi apotsi neli nanglitum aphan lam nangkejai kangtung alam abangke lahelo. Lapu anat nelitum joining program pu non kachingrum amei pini an phongpho an pleng-etlo. Phongpho an pleng-etlo, kedotang arni an sitame sar atum ta chinilo, Umdap Rongchek along lapen Rungkum along sitame nelitum pangrumpet pen don pharo isi ra phokep ke soselo nelitum along nangdun tang. Pini le thot ta kedo-an achichit chachat kedotang kesanglang atum aphan sitame nelitum nangkangsok thulo. Nelitum nangkesang thulo, nangkapangrum thulo, nangkapa-clear lo pini an ke. Lasi pamo kaparju ta theklonglo je. Nangkejoin dun tangdet asai kethekhang un-e kevang atum dobom lang. Lasi pini pen abangke BJP atum ta, Congress atum ta lapu ahin abangke ajakong keboplo puke neli chini pamelo, lapen ladak rat kachingrum alongsi neli theklong pamelo. Lasi kopi apotsi nelitum along arleng vangvet tangte, pi apotsi nangjoin vangvet? Labangso akejoin along nelitum kopi apotsi awareness pipon nangkok, kopi apotsi thanpon nangkok, APHLC along kopi apotsi ongdung amonit atum non vangvetlo tangte. Poisa ave nelitum along, keplang kithi ave, sitame nelitum aphan ning nangkedok eson thedun do, kopi apotlo pulo tangte nelitum aron alamsi kethan. Pini Central Committee pen bo secretary nangdunde amatsi neli aron alam pensi asapso reference ponchotpo. APHLC APHLC atum akaprek a-political party pen keprek idamdak alam abangke nelitum ke kitab along kopima kedo aron kopima nelitum aphan nangkipi laso ateng che-ot thik nang pusi nelitum pini anta rong rup along atok ati anta nelitum labangso alam pen chethan ponlo. Tangte nanglitum aron alam kachini pen nanglitum nangning oilak ma? Oi. Aron alam kachini pen komatne ahem duk varet ma, sung varet ma? Sungse ke di? Sungse. Aron alam APHLC atum than nangkok kopi apotlo? Det longri kekim keja ke aron pensi kaita keklem. Tangte nelitum a-Karbi Anglong aphan ningkan 72 arta pleng-etlo aron pen nangkekimpi. Ladak dosa angbong komatsi labangso aron kachini? Nanglitum chini ma? APHLC le pini arni nangpathekthe pulote APHLC atum la Sixth Schedule alam nangthanthe pulo tangte APHLC alam nanglitum hala Sixth Schedule pu alam nanglitum chiniji ma? Chinine ke di? Kachinine ong thu ke Daniel Teron akehai ASDC ke Sixth Schedule go back pu nanglitum abang lo. Ning duk me melam kali ma? Rupsing Teron ke Sixth Schedule pulo tangte achuding ham nangji pu kipu abang lo. Tangte laso party along nelitum kedodun varet nangji akam kopisi kelang? Non nelitum kachesongbom la-an alongri longpat havar keme nanglitum bang akhei aphan, bang amuluk aphan nanglitum pi ingtung ma? Pi ingtungte. Seta mo pajo pajo pen, mo ave nelitum pini labangso aron pen ketengpon aron nelitum chiniponpedet pulo tangte labangso alongri nelitum Karbi Anglong pu chi-ir nangji. Laso ajoine si pini nelitum inut sareng senior citizen Indian Administrative Services along, Indian along, boreng avarsai man kangtuinei pen keklem untang abang sitame pini rong rup along arong arong nelitum along lam nangkethan. Alangli kachepaduk ajoine si pini nelitum ahok alam chethanbomlo. Lapen ahok alam rat atum aning kedok si nelitum APHLC along vangbomlo. APHLC atum un an ke ahok alam thanlo, BJP atum la-an lo aning ke-oi, Congress atum la-an lo aning ke-oi. Kopi apotlo? BJP atum aning oipik. Athema APHLC atum ahok alam than varet. Ahok alam than varetlo, BJP atum ke lam than nang athai avedetlo. Khei longri kachiraikom nangji aron tokjir alam nelitum akitab akitab non theklongji, jarong along nelitum lahai akitab, lahai aron pen nangkethan. BJP, Congress, ASDC atum ke lake aning ke-oi loklo lake. Rat atum aphan ahok alam than damri. Kopi apotlo pulo tangte, election ahut nelitum chongthui dam avarsai avedetpo. Lahenlo, lasi APHLC atum ke pulo, non pen apara ke rat atum aphan Karbi Anglong arlo kedo khei osomar an, Karbi punon, Khasi punon, Boro non, Garo non, Kharwang aso Sangkachep aso non, nelitum ke isivet. Chephlak nangne pini pen ke labangso a-Karbi Anglong lake nelitum aphan chenangpilo. Nelitum jongsi cheraikom dun thekthe pulo tangte, mo nelitum osomar asomar an ke konatlo tangte latum kedo dampo. Nanglitum pini angbong nelitum along nang-arjap dunde, jakong nangpipedet pulo tangte, nelitum a-Karbi Anglong mo komatlo kelangpo, mo komatlo kalangapo. BJP atum ke non ke nanglangpipelo, nangkelangpipelo si longri kep ta kachejordun atumlo. Longri kep chejordet pusi kachesong rally kedam ta, jail kedam ta nelitum bang throksi jail jangnanglo. Nelitum akehai Bikram Hanse, Kursing Timung akehai lapen nelitum ke jail kejangnang atumlo. Labangso ajoine kachesong pen apot. Tangte nelitum akhei inut aphan tong keklem ma? Khei virdet na pu aphansi nelitum keklem. Tangte labangso along rat atum ajakong nangkachipidun kopine henodak ma ladak. Lahelo, non ke pini pen ke labangso arong along sitame dak ketokpon tribal rights pu lake inglong aso atum kelong nangji ahok nelitum chelong nangji. Tangte labangso ahok kopilo? Labangso ahok ke 22nd Amendment 1969 along ketok kejokpon Article 244A Autonomous State Karbi Anglong atum aphan nangpipo. Netum ahem lo lake. Tangte netum ahok, netum ahem kachehang, netum pap tong keklem ma netum. BJP atum kopi pusi netum aphan nangkangthedun arlo. ASDC atum pi pusi netum hem kehang nangkangthedun arlo. Nanglitum labangso hem kehang along nangkachesongdun. Non jongsi nangchesongdunde, nangcherapdunde, jakong nangpipe pulo tangte, nelitum labangso Karbi Anglong kachehang along ardi dingdelo don atum. BJP, ASDC, Congress atum ke nangvanpi thekthelo. Ruling anta ningkan 15 lote somai som ke kon lepo. Non BJP ningkan 10 plenglo, kopilo kekon ke? Longri 10 konlo. Lasi APHLC along kaita netum aron alam kethan along ongdung a political party atum ke nangdodun un-e, aphusi nanghinodun-e. Ahok alam than ong nangtum. Lapu kechokche pu. Ahok alam kethan atum kechokchelo, mate kapachobe atum kechokche, nanglitum nang sai lo anparke. MP election non nangkelelo, moning nangkelelo, MLA election nangkelelo. Tangte labangso election along ke democracy aron along ke jok ta ining kehang pensi chongvaidun nangji lapen jokdun longle ajakong doveklo. Lake Bharat Songbidhan alongsi nangpilo, Constitution of India, right to vote netum aphan nangpilo. Tangte kether kehap pen ajok BJP aphan nangpajokdam, ASDC atum aphan pajokdam, Congress atum aphan pajokdam. Nangkapajokbe pen lason nangpajok lulongledetji aphansi netum kaita awareness kipi, labangso awareness on Sixth Schedule to the Constitution of India puke aron akethedun do lake. Labangso aron jongsi nelitum cheraidun thekthedet pulo tangte netum hemprek kehangji aron ta avelo. Ajakong avelo. Netum alongle ta bang nangkenampi netum chotengdun thekthelo. Lapen ajoksi pini pen abangke rat atum amek prang ra. Kachingrum along punon, nohok punon. Kaita det le keme aphan, khei atum kemeji aphan alam le nangtum chethan chimum punon. Athema APHLC ke political party pu amat kachepahailo te kachepaklang aparty kali. Pulo tangte pini nelitum non kevang sar anta nelitum ta career do. Thithi burbur rat along nangkesong pidunde apotlo, jongsi thei le virvedetji pu asonte. Setame nelitum theklong-etlo. Nelitum jongsi non dojoilang pulo tangte Karbi det lake virji kalilo. Inglong aso an ke virlappo lake. Jongsi Karbi Anglong along labangso BJP aphan parem thekthedet pulo tangte dhorom amen pen nangkephlak, dhorom amen pen itum aphan nangkebeng, nangkephan. Lahai pen chepajok un nangji pulo tangte nelitum ahok alam chini nangji. Ahok alam chinine pulo tangte nelitum ke lapu-ansi dulu jokpo. Election ahut vanglo pulo tangte komatne 100, 500, hak ok pen, kove bor-i-ong pen nangkepi ansi nanglitum ke kroidundetji. Nelitum ke thangta nangpimo ave, non ejong nangkejoin atum aphan ta nelitum thangta pimo ave. Komatne nangkejoin atum aphan nelitum 50, 100 pima. Pipe. Lasi labangso ahok alam kethan pen ajok nelitum along rat armu nangchetongdun apot neli akiro piparpiklo, lapen neli la-an lam jai pensi labangso alui alamthe neli ingtong pon-iklo. Kardom.